Амгалан амарманда, хүндэтэ багшанар, оюутад, айлшад. Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида мүнөөдэр ехэ тэмдэглэлтэй хэрэг үнгэрбэ. Юуб гэхэдэ, мэдээжэ багша, уһан зохёолшо, уран зурааша Ким Шагдопович Цыденовэй нэрэмжэтэ «Нүхэдэйм дүхэригтэ» гэжэ уран бэлигтэнэй мүрысөөн үнгэрбэ. Мүнөө жэлэй энэ мүрысөөн хадаа регион хоорондын статустай болохоёо. Тиимэһээ «Нүхэдэйм дүхэригтэ» гэжэ нэрэ үгэдөө уран зохёолшодой ойдо зорюулжа, иимэ конкурс үнгэргэдэг болоһон гээшэ. Тиимэһээ мүнөө жэл 90 жэлэй, мүнөө жэл Цырен-Дулма Дондогой, манай агуу эхэнэр уран зохёолшын 90 жэлэй ойдо зорюулжа үнгэрөө. Хэдэн олон секцинүүд ажаллаа гээшэ, мүнөөдэр үрэ дүнгөө гаргахабди, тиимэһээ та бүгэдэндөө баяр хүргэхэ байнабди, хаа хаанагүй Абаһаашье ерэһэн хабаадагшад байна, Усть-Ордаһаашье ерэһэн хабаадагшад байна. Манай Буряад уласай 11 аймагһаа хабаадаа, хото городой һургуулиин үхибүүд хабаадаһан байна. Дээдэ һургуулинуудһаа, жэшээлхэдэ, ганса манай Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин оюутадһаа гадна баһа Зүүн Сибириин технологиин ба ударидалгын ехэ һургуулиин оюутад, тиигээд Зүүн Сибириин соёлой дээдэ һургуулиин оюутад хабаадаһан байна гээшэ. Тиимэһээ мүнөөдэр одоол энэ дүгнэлгынгөө үдэшэ эхилэе. Зай, танай анхаралда «Сайхан нютагаа жаргая» гэһэн дуун, этностудия «Аядон». Художественный руководитель, заслуженная артистка Республики Бурятия Ольга Дулгаровна Шарапова. Зай, угтан абая. Амар сайн! Арад зон, Сагаан һараар! Сагаалганаар! имени Акина Цымедова, посвящённого 90-летию бурятской публицистики Дума Дондогой. Мы предоставляем слово кандидату технических наук, доценту, проректору по учебной работе Бурятского государственного университета имени Доржи Банзарова Елене Раниславовне Макшиновой. Дорогие друзья, дорогие участники, дорогие конкурсанты, члены жюри, дорогие организаторы этого конкурса, хочу нас всех поздравить с тем, что очередной этап завершился. Вы все готовились к конкурсу. Сегодня собрались победители состязаний. Я хочу сказать, что это большое дело, поэтический конкурс, он очень важен для всех нас. Почему? Потому что собрались здесь неравнодушные люди, неравнодушные к поэзии, литературе. И вот самое главное, собрались люди, неравнодушные к развитию бурятского языка и культуры. Я считаю, что каждый из вас внёс, участвуя в этом конкурсе, внёс свою частицу тепла, свою душу, и мы ещё раз соприкоснулись с творчеством великой бурятской поэтессы Цырен-Дулмы Дондогой. Вы все соприкоснулись с её удивительным миром. И я думаю, что для каждого из вас это участие останется незабываемым моментом в вашей жизни. Я хочу поблагодарить Министерство образования и науки Республики Бурятия. Хочу поблагодарить Бурятский государственный университет, а именно Центр развития и сохранения бурятского языка, наши кафедры за ту работу, которую вы провели для того, чтобы продвигать бурятский язык и бурятскую культуру. Поздравляю всех! Спасибо большое, Елена Станиславовна. Слово также для приветствия, поздравления предоставляется специалисту отдела дошкольного и общего образования Министерства образования и науки Республики Бурятия Содновой Жаргалме Сактуевне. Хүндэтэ багшанар, хүндэтэ айлшад, хүндэтэ һурагшад, хүндэтэ оюутад, хабаадагшад, энэ мүрысөөн шэдхэгшэд. Мүнөөдэр Ким Цыденовэй нэрэмжэтэ уран бэлигтэй мүрысөөн «Нүхэдэйм дүхэригтэ» гэһэн наймадахи мүрысөөн бултантнай мэдээжэ Буряад Уласай Цырен-Дулма Дондогойн 90 жэлэй ойдо шандуулан үнгэргэгдэжэ байхадань ехэ урматай байна. Ехэ һайшаалтай. Буряад Уласай Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай зүгһөө, манай сайд Валерий Анатольевич Поздняковой зүгһөө та бүгэдэндэ амаршалгын үгэнүүдые дамжуулхыемни зүбшөөгыт. Энэ мүрысөөн Буряад Уласай Болбосоролой эрдэм ухаанай яаманай дэмжэлгээр 2021 – 2030 онуудта Буряад Уласта буряад хэлэ сахин хүгжөөлгэ гэһэн гүрэнэй программаар энэ мүрысөөндэ 100 мянган мүнгэн тобологдонхой байна. Энэ мүрысөөндэ мүнөөдэр олон-олон үхибүүд, мүрысөөнэймнай хабаадагшад жэлһээ жэлдэ олон боложо байна гэжэ мэдэнэбди. Манай ганса энэ Буряад Уласай мүрысөөн бэшэ, харин регион хоорондын мүрысөөн боложо байна гэжэ мүнөө мэдэнэбди. Буряад Уласай Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай зүгһөө Буряадай гүрэнэй дээдэ һургуулиин багшанарта, энэ мүрысөө эрхилэгшэдтэ баяраа мэдүүлнэбди. Бүхы хабаадагшадта һайниие хүсөөд, саашаа буряад хэлэеэ сахижа, хүгжөөжэ, буряад хэлэндээ дуратай боложо ябахыетнай хүсэнэбди. Һайн даа. Һайн даа, ехэ баяртай. Энэ конкурс анха түрүүшынхиеэ бии болоходоо Ким Шагдопьевич Цыденовэй гэр бүлэ, басаганиинь Эндарьяа Энчинимбуевна Доржиева энэ конкурс Яруунынгаа аймагта эхилһэн байна. Тиигээд хэдэн жэл Яруунынгаа аймагта Ким Цыденовтэ зорюулагдажа, тэрэнэй зохёохы замда зорюулагдажа үнгэрөөд, һүүлдэнь саашаа бүри үргэн дэлисэтэй боложо, Буряад Уласай тиимэ статустай болоод, Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида үнгэргэгдэдэг болоод, энэ һүүлшын үедэ бүри регион хоорондын, можо хоорондын статустай болоһон байна. Мүнөө энэ Дарья Римчимбуевнада үгэ үгэнэбди, Ким Шагдобович Цыденовэй басаганиинь. Мүнөө сайн байна. Мүнөө би таанадаа хаража байхадаа ехэ досоомни уярма байна гээшэ. Һайн даа, хүндэтэ багшанар, энэ хүдөө нютагуудһаа ерээ, Забайкальска крайһаа ерээ, Эрхүү можоһоо ерээ. Тиигээд би таанадта энэ Ким Цыденовэй наһанай нүхэрһөө, Цыденова Анна Чинидоржиевнаһаа, үри хүүгэдһөөнь бултандатнай ехэ дулаан, халуун баяраа хүргэнэб. Һайн даа, ерээт даа. Тиигээд эгээ түрүүшын тэрэ конкурсомнай 2013 ондо нютагтамнай, Яруунын аймагта, Үльдэргымнай дунда һургуулида үнгэрөө һэн. Тиихэдээ тэрэ конкурсдамнай гансал Яруунын аймагай һургуулиин шабинар, тиигээд томошуул гээд хабаадаа. Тиигээд тэрэ конкурсдамнай, урилдаандамнай 46 хүн сугларжа, тэрэ ехэ оройгүй ехэ дулаахан нэгэ тиимэ баяр үнгэрөө һэн. Тиигээд энэ олон жэл үнгэрбэ, мүнөө 2023 ондо мүнөө намда тэрэ харуулба, хэдэн зон, хэдэн үхибүүд, оюутад ерэжэ эндэ хабаадажа байнаб гээшэб гэжэ. Наймадахи конкурсдонь аяар 150 хабаадагшад боложо байна. Тиигээд ажалнуудынь энэ номинаци бүхын тэрэ, юун гэдэг бэ даа, номинаци гэдэг, һалаа бүхэниинь энэ конкурсымнай ажалнууд бүри юугээрээ һайн боложо байна гэжэ, үхибүүдэй ажалнууд бүри һайн болоно гэнэ. Тиихэдээ тэрэмнай яһала ажалнай һайн ябажа байна гээшэ ааб даа, би тиижэ һананаб. Тиигээд түрүүшын тэрэ 5 жэл соо Ким Цыденовэй баабаймнай конкурс үнгэргэхэдөө, Ким Цыденовэй уран зохёолдо зорюулагданхай байгаа. Тиигээд би сула хүнүүдэй урда иигээд энэ конкурс тухай хөөрэхэдөө, тэрэ нэрэнүүдыень сула дабтахаа һанадаг лэ. Гоёнууд үгэнүүд гэжэ һанадаг лэ. Баабаймнай тэрэ уран зохёолынь, рассказуудынь гү, шүлэгүүдынь гү, поэмэнүүдынь гү, повестинууд гү, тэдэниинь хуу нэгэ бузар баян, бузар нэгэ хүндэ ойлгосотой, Пушкинай хэлэн гэдэг гүбди даа, нэгэ юундэ Пушкинай шүлэгүүдые бидэ хуу иигээд мүнөө хүрэтэрөө һанадаг бибди һаа, һургуулидаа сээжэлдэһэн шүлэгүүдые. Тэрэ хэлэниинь тиимэ нэгэ хүнгэн байдаг шуу даа. Тиигээд баабайнгаа тэрэ зохёолнуудые уншахадаа би һанаа һэм би, ямар хүнгэн буряад баян хэлэтэй хүн байгаа гээшэб даа. Заатагүй энээхэн зохёолнуудыень мүнөө үеын залуушуулда дамжуулха хэрэгтэй гэжэ һанаад лэ иимэ конкурс түргэһэн юм бэ. Тиигээд тэрээхэн энэ нэрэнүүдыень би танда яашье уншажа, таанад шагнагты даа, ямар гоё нэрэнүүд бэ энэ баабаймнай үгэнүүд. Эгээ түрүүшын конкурсыниинь «Эхэ нютаг, эльгэн тоонто» гэжэ нэрэтэй байгаа. Тиигээд саашаа тэрэ районой, Хориин аймагай болоно, Хэжэнгын болоо, Заиграйн, Яруунын гээд районой аймагуудай тэрэ үхибүүд, томошуул суглараа. Тиигээд тэрэ конкурсоо, хоёрдохи конкурсомнай «Урихан эжым шагайһаа үлгэн дэлхэй дулаахан» гэжэ нэрэтэй байгаа. Гоё үгэнүүд гүб даа. Тиигээд гурбадахи конкурсомнай, энэ конкурснуудта отор наһа баратараа баабаймнай дүтэ нүхэр Булад Намдакович Жанчипов юунэймнай, жюримнай түрүүлэгшээр отор ябаа. Тиигээд, но, отор мандаараа энэ Ким Цыденовэй семьятай, Ким Цыденовэй гэр бүлэтэй хажууда ябаһан нүхэрынь Булад ахаймнай намда сула хэлэдэг һэн. Кимни сула гээд жаахан наадажа ябахадаа тэнгэри руу хараад хэлэдэг һэн гэжэ. Энэ огторгоймнай үбэлэгүй байгаа һаа, ямар һонингүй байха һэм даа гэжэ. Тиигээд тэрэ иимэ үгэнүүдтэй байгаа: «Огторгойн үүлэнүүд, орон түбиин оройн шэмэгүүд» гэжэ. Гоё үгэнүүд гүб даа, гоё үгэнүүд. Тиигээд дүрбэдэхи конкурсыниинь «Зургаадахи океан» гэжэ поэмэдэнь зорюулагданхай байгаа. Тэрэ поэмэниинь орой би уншаад сула һанадаг һэм би. Ямар һонин гээшэб даа, алишье сагта орёо. Тэрэ юуниинь, бэшэһэн юумэниинь, темэниинь алишье сагта орёо. Тиигээд гүнзэгы философско тэрэ юутэй, бодолгонуудтай. А ганса энэ поэмэниинь бэшэ, рассказынь Мүн иигээд лэ повествование бэшэ, ородоор хэлэхэдэ, а философско тиимэ гүнзэгы удхатай зохёолнууд Ким-Цыденовэй рассказ юумэн соо бэшээ даа. Тиигээд «Зургаадахи океан хүн түрэлхинэй тэнсэлтэ заяан» гэжэ, хүн гээшэмнай дэлхэй дээрэ зургаадахи океан гэжэ жэшээ баабаймни тэрэ поэмэ бэшэһэн байна. Тиигээд тэрэ дүрбэдэхи конкурсынь шүлэгһөө абтаатай үгэнүүд: «Дуран бодолойш дууе дахинаа һэриихэл» гэжэ. Тэрэ энэ үгэнүүдынь манай Яруунын аймагай тэрэ хилэ дээрэ сад камней бии гүб даа, «Уянгата сэсэрлиг» гэжэ гоё юумэ бодхоонхойбди. Тэндэ тэрэ шулуун дээрэнь баабаймнай энэ шүлэгынь бэшээтэй. А Яруунашье ходо тэрэ «Уянгата сэсэрлиг» орожо байгаарайгты, шүлэгүүдые шулуун дээгүүр уншажа байгаарайгты, би таанадые бултыетнай уринаб, гоё газар. Тиигээд саашадаа тэрэ юун, 80 жэлэй ойе энэ баабаймнай конкурс эхилхэдээ һураһан, түрэл үльгэрынь һураһан, хүдэлһэн Үльгэрэй дунда һургуулида эхилээд, мүнөө тэрэмни нэгэ һонин байна, ямар һонин гээшэб даа гэжэ, тэнгэриһээ тиимэ юм буудаг юм гү. Но вот так вот получилось, да. Энэ конкурсынь саашаа ябахадаа, энэ Буряад гүрэнэй багшын дээдэ һургуулида, тэрэ үедэ дээдэ һургуули байгаа бшуу даа, ерээшэгүй даа. Баабаймни энэ институтта, Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ багшын дээдэ һургуули дүүргэһэн. Эндэ багшын мэргэжэл абажа гараһан. Тиигээд тэрэ багшын мэргэжэл абажа гарахадаа, ород хэлэнэй, литературын, тиигээд һонин түүхын багша боложо гараа. Тэрэмнай нэгэл тиимэ выпуск байһан энэ институдаймнай, дээдэ һургуулиимнай. Тиигээд тэрэ үедэ тэрэ баабайтай һураһан уран зохёолшод ехэнхинь лэ энэ дээдэ һургуули дүүргэһэн бшуу даа. Тиихэдээ тэрэ жаахан байхадаа һураһан Үльгэрэй һургуулиһаа эхилээд, тэрэ мэргэжэлээ абаһан дээдэ һургуулидань ерэһэн, тэрэниинь ехэ удхатай гэжэ би һанадагби. Альма-матер моего отца. Тиигээд мүнөө таанадта, хүндэтэ багшанар, хабаадагшад, бултандатнай амжалта хүсэе. Тиигээд энэ залуу һурагшад, оюутад өөрынгөө зохёол ажалнуудые эхилжэ байна гээшэ аабза даа. Тиигээд би саашадаа таанадта иигэжэ хэлэхэеэ һананаб. Жэлһээ жэлдэ буряад хэлэеэ һайнаар үзэжэ, буряад хэлэнтнай бултанайтнай баян болог, буряад хэлэнтнай ульгам болог, уран биерээ хурсадажал ябагты. Тиихэдээ томо болоходоо гэнтэ таанадтай хажуудатнай гү, таанадһаа уран зохёолшод шэрэжэ гараха магад. Тиигээд энэ зурагууд юундэ хэдэн һалаа байгааб гэхэдэ гү, энэтнай баһа тэрэ удхатай. Баабаймнай олиггүй тэгшэ талаантай хүн ябаһан. Ехэ үзэгөөр, томо үзэгөөр бэшэһэн багша, уран зохёолшо, шүлэг, проза бэшэхэ, тиигээд уран зурааша ябаһан. Тиимэһээ эндэмнай тэрэ һалаанууд. Тиигээд ещё тэрэ залуу байхадаа, юун, «Яруунын Хориин» гээд газетэдэ хүдэлһэн. Тиигээд журналистика гэжэ баһа тиимэ һалаа бии болонхой. За, иигээд лэ уран тэрэ зураг зураһан үхибүүднай зурагуудынь бэе һайхан, бэе һайхан боложо, гэнтэ тэрэ художнигууд, уран зураашанууд манай энэ ханаһаа, энэ маанад сооһоо түрэнэ бэзэ. За, хуу һайн ябагты даа. Һайн даа, Валерия Алексеевна. Хүндэтэ айлшад, хүндэтэ энэ уран бэлигэй конкурсын хабаадагшад, иигэжэ хаанаһаа уг удхатай энэ конкурс, энэ мүрысөөн бэ гэжэ Валерия Алексеевна хөөрэжэ үгэбэ ха юм даа. 10 гаран жэл соо энэ мүрысөөн гээшэмнай үнгэржэ байна. Мүнөө энэ конкурсмнай хадаа наймадахи болоно даа. Наймадахи конкурс, тиихэдээ үшөө регион хоорондын болонхой. Мүнөө манай Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ түбэй захирал Александр Афанасьевич Гилаевта үгэнэбди. Сайн байна, хүндэтэ нүхэд, хүндэтэ багшанар, хүндэтэ класс оюутад. Би таанай хараад, эндэ манай зал соо ехээр баярлаад байнаб. И хочу поблагодарить всех за участие в конкурсе. Сегодня география этого конкурса продолжает расширяться. Это очень отрадно. Мы планируем, чтобы ещё больше участников было с Агинского округа, с Усть-Ордынского округа, с Иркутской области, не входящих в округ, и Забайкальского края, где изучается бурятский язык. И вот Виндарья Винчинимбовна здесь выступала, когда мы побывали в Ярановском районе на одном из конкурсов, у нас родилась идея, чтобы расширить, что это республиканский, даже межрегиональный конкурс стал, чтобы не только районом Еравнинским это ограничивалось, а именно вся республика принимала участие. Проблема в том, что сегодня много пишущих писателей у нас, поэтов есть, журналистов, но пишущих на бурятском языке количество их сокращается. И мы надеемся, что вот участники, сегодня сидящие в зале, дети, кто-то из вас станет писателем, кто-то из вас станет поэтом, кто-то станет художником. И вот на это направлен конкурс. И я хочу пожелать всем участникам, присутствующим здесь в зале, учителям, которые привезли здесь своих воспитанников, успехов в дальнейшем, чтобы вы связали свою будущую судьбу всё-таки с нашим бурятским языком. Желаю вам успехов, поздравляю вас. Большое спасибо. Спасибо большое, Александр Панасьевич. Мүнөө талын харалда баһа этностудия «Айдон» «Буряад хүбүүдэй магтаал» гэһэн дуу гүйсэдхэнэ. Уран һайханай ударидагша Буряад Уласай габьяата артистка Ольга Дулгаровна Шарапова. бэшээд байна һэмнай. Иигэжэ энэ манай мүрысөөн гээшые гоё һайхан дуугаараа оруулжа, манда амаршалһандатнай танда баярай бэшэг баринабди. Ещё сладкий. Хүндэтэ нүхэд, мүнөө одоол энэ манай конкурсын үрэ дүндэ хүрэжэ ерэбэбди. Тиигээд энэ номинаци бүхэнэй, секци бүхэнэй жюриин эрхэлэгшые урихын урда тээ ямар секцинүүд байгааб гэжэ тандаа дахин һануулъя. Нэн түрүүн, түрүүшын секци хадаа «Уянгын шүрэ» гэжэ нэрэтэй уран шүлэг, хоёр шатаһаа бүридөө, нэгэдэхи шатань хадаа «Эхэ, үри бэе, тоонто нютаг» гэжэ нэрэтэй өөрөө зохёоһон шүлэг байха ёһотой. Хоёрдохинь хадаа «Уянгын нэбтэрхэй» гэжэ Цырен-Дулма Дондогойн шүлэгые уран һайханаар уншаха. Хоёрдохи секци хадаа «Уран һайханай юртэмсэ» гэжэ нэрэтэй үргэлжэлһэн зохёол, энэмнай проза, баһа хоёр шатаһаа бүридөө. Нэгэдэхи шатань хадаа баһа өөрын бэшэһэн рассказ, хөөрөөн, уран зохёол, буряад хүнэйнгээ баялиг уудалан буурал эжыдээ дуугаа зорюулхам гэһэн нэрэтэй. Хоёрдохи шатань хадаа найруулга, эссе. Энэ ямар темэдэ зорюулагдаа гэхэдэ, эжы тухай зорюулагдаһан байна. Гурбадахи секци хадаа «Хурса гуурһан» гэжэ журналистика, энэмнай тиимэ журналистикын юунүүдые, ниитэлэл бэшэхэ ёһотой, «Аба эжын буянгаар», «Гал гуламтын бадарһаар» гэһэн баһа сэдэбүүдтэй. Дүрбэдэхинь хадаа энэ уран зурагай конкурс, секци, уран зурааша патаханай зурагууд, эжы, эхэ орон, эхэ газар, үри бэе, тоонто нютаг гэжэ. Энэмнай бултадаа, бүхы энэ секциимнай сэдэбүүд хадаа Цырен-Дулма Дондогойн зохёохы замда, тэрэнэй зохёолнуудта зорюулагдана. Бүхы дээрээ мүнөөдэр 150 хүн энэ секциин ажалда хабаадаа гээшэ. Үшөө дахин дабтан хэлэе, ганса манай Буряад Уласһаа 11 аймагуудһаа ерэһэн байна. Тэрэнһээ гадна хото город Улаан-Үдэһөө, тиигээд хүршэ Үбэр Байгалай хизаарай Агын Буряадай тойрогһоо ерээ. Тиигээд Эрхүү можын Усть-Орда Буряадай тойрогһоо баһа хабаадаһан байна. Зэ, мүнөө манай жюриин гэшүүдтэ үгэ үгэе. Самый волнующий момент, да? Манай энэ бүхы мүрысөөнэй жюриин түрүүлэгшэ хадаа хэн бэ гэхэдэ, «Буряад үнэн» гэһэн хэблэлэй газарай захирал Болотов Дашадоржо Наймановичта үгэ үгэнэбди. «Хурса гуурһан» гэһэн секциин жюриин гэшүүн. Амар мэндэ, хүндэтэ Ким Цыреновэй нэрэмжэтэ уран бэлигтэнэй урилдаанда хабаадаһан һурагшад болон ноёд, тэдэниие үлдэһэн багшанар, дэмжэжэ ерэһэн зон, хүндэтэ. Энэ мүрысөө эмхидхэһэн манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин багшанар, энэ Ким Шогдопович Цыреновэй гэр бүлэ, та бүгэдэндэ халуун баяраа хүргэел даа. Мүнөөдэр сэдьхэл ехэ һүлгэнгэр байна, сэдьхэл дүүрэн байна. Юуб гэхэдэ, энэ уран гуурһан, хурса гуурһан гэжэ нэрэтэй номинацида жюриин гэшүүн байгаад, ажалнуудтай танилсаад байхадаа, юун гэжэ тэмдэглэхэ дуран хүрэнэб гэхэдэ, ехэл үхибүүднай, һурагшаднай, дунда һургуулиин һурагшад, оюутаднай бэшэхэ шэдэтэй, бэшэхэ шадабаритай байна гэжэ би өөртөө томшолол хээб. Ехэ баясааб гэжэ хэлэхэ байнаб, юундэб гэхэдэ. Тиигээд бүхы энэ манай Буряад Уласта, Буряад Улаһаа гадууршье, Буряад ажаһуудаг газарнуудта хэлсэдэг юм даа, залуушуулнай хэлэеэ алдажа байна, буряадаар дуугарха үхибүүд үгы. бэшэхэеэ байха тиимэ, ярилдахамнайшье хэсүү болоод байна гэжэ хэлсэдэг ха юм даа. Үгы, тиимэ бэшэ гэжэ би мүнөөдэр өөрөө мэдэрээб, юундэб гэхэдэ, бэшэхэ шадалтай хүбүүд, басагад яһала танай дунда байна. Тиигээд иимэ буряад хэлэнэй эрхэ байдалда буряадаар ярихаа байха, бэшэхэ шадабаритай гэжэ таанадууд омогорхожо ябагты. Би гээшэб, би буряад хүн гээшэб гэжэ өөрыгөө, үбсүүгээ урагшань түлхёод ябагты гэжэ би хэлэхэеэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, таанадууд тэрэ иимэ шадабаритай үсөөхэн лэ тэды зоной түлөөлэгшэд болоно гээшэт. Тиихэдээ энэ шадабаряараа таанадууд омогорхожо, энэ шадабарияа улам саашадаа мүлирүүлхэмни гэжэ һанажа ябыт даа гэжэ би таанадые уряалха байнаб. Тиигээд энэ шадабарияа мүлирүүлхын тулада саашаа ямар һургуулида һураха гэжэ баһа танай өөрынгөө шиидхэхэ хэрэг юм ааб даа. Тиимэһээ би эндэ байгаа, суглараад байһан зондо, эндэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида байһан, буряад хэлэ, уран зохёолой дээдэ һургуулида ерэжэ һураха аргатай гэжэ мэдүүлхэ байнаб. Саашаа ямар ажалтай болохобта гэхэдэ, буряадаар бэшэхэ, буряадаар хэлэхэ, буряадаар дуугарха зон хэзээдэшье манай Буряад уласта, Буряад улаһаа гадна Агын Буряадай тойрогто, Үсэдэ Алдаада заатагүй хэзээдэшье эрэлтэтэй, хэрэгтэй байгаа. Таанадууд иимэ мэргэжэлтэй болоо һаа, хэзээдэшье ажалтай болохо аргатайт, иимэ юутэй байгаа, мэргэжэлтэй болоо һаа, багша юм гү, сэтгүүлшэн юм гү, буряад хэлэтэй зон байгаа һаа, таанадууд хэзээдэшье хүндэтэй, эрэлтэтэй ябахат гэжэ би хэлэхэ байнаб. Юундэб гэхэдэ, һүүлэй үедэ Буряад улас доторнай Буряад ТВ бии болоо, тэндэ хүдэлхэ мэргэжэлтэд хэрэгтэй. 100 жэлэй түүхэтэй «Буряад үнэн» байна, тэндэ хүдэлхэ, саашаа бэшэхэ, энэ заншалнуудые үргэлжэлүүлхэ хүбүүд басагад баһал хэрэгтэй. Буряадай гүрэнэй телевидени байна, Буряад ФМ радио байна. Тиихэдээ таанадууд ажалгүйт, һүүлдэнь энэ дипломтойгоо таанадууд ямаршье сагта, ямаршье ажалтай болохо аргатай гэжэ би өөрынгөө зүгһөө найдуулха байнаб. Тиигээд иигэжэ хэлээд, би энэ юунэй, мүрысөөнэйнгөө «Хурса гуурһан» гэжэ шэглэлэй дүнгүүдые соносхохымни зүбшөөгты. Тон ажалнуудай талаар хэлэхэ болоо һаа, хоёр шатада энэ мүрысөөн үнгэрөөхэ юм даа. Түрүүшын шатада толилолгонууд, агаарай долгиндо гараһан материалнууд, сонин сэтгүүлдэ гараһан материалнууд таанадууд эльгээхэ ёһотой байгаат. Энэмнай хадаа хэды ажал ороо гэхэдэ, юрэнхы дээрээ табан юм, тиимэ мэдүүлгэ ороһон байна толилолгонуудай талаар. Харин бүхыдөө мүрысөөндэмнай 11 хүн хабаадаа. Дунда һургуулиин 9-11-дэхи ангиин һурагшадай дунда зургаан хүбүүн, оюутадай дунда, тусхай мэргэжэлэй дунда һургуулинуудай, мүн дээдэ ехэ һургуулинуудай оюутадай дунда табан хүн хаба шадалаа туршалсаһан байна. Тиигээд дүнгүүдыень харахадамнай иимэ боложо гараба. 9-дэхи, 11-дэхи ангиин һурагшадай хоорондо Ким Цыденовэй нэрэмжэтэ уран бэлигтэнэй урилдаанда, мүнөө жэл Цырен-Дулма Дондогойн 90 жэлэй ойн ноёгто зорюулагдаа гэжэ мүнөөдэр хэдэн удаа тэмдэглэгдэхэ юм даа. Түрүүшын һуури хэн эзэлээ гээшэб гэжэ хэлэхэ болоо һаа, Цырен-Дулма Цыреновна Дондогойн нютагай басаган, Элитын Адагай дунда һургуулиин 10-дахи ангиин һурагша Намсараева Байсана. Альга ташая. Юһэдэхи анги. Юһэдэхи анги. Ким Цыденовэй түлөө иимэ шагнал барюулна. Мүнөөшэхинь мүрысөөн Цырен-Дулма Дондогойн зохёохы ажалда зорюулагдаа гэжэ дахин тэмдэглэһүү. Тиигээд энэ би өөрөө хадаа мүнөө «Буряад үнэн» хэблэлэй байшанда ажалладаг хүн хадаа тэмдэглэхэ нэгэ зүйлтэй байнаб. Цырен-Дулма Цыреновна Дондогой хадаа «Буряад үнэн» сониндо 50 гаран жэлэй туршада ажал хэһэн. энэ «Буряад үнэн» сониной хүгжэлтын түүхэдэ аргагүй ехэ өөрын хубита оруулһан хүн гээшэ. Би өөрөө 2002 ондо «Буряад үнэнэй» балһа алхажа ороходомни, Цырен-Мунго Цыреновна тэндэ хүдэлжэ байгаа. Өөрынгөө бэшэһэн юумэнүүдые Цырен-Мунго Цыреновнада ошожо харуулһан, алдуу эндүүгээ заһуулһан хүн байна гээшэб. Тиихэдээ иимэ ехэ хүнэй, иимэ ехэ манай уран зохёолшын, ирагуу найрагшын юрөөлдэ хүртэһэн хүнүүдэй нэгэн байна гэжэ би өөрөө сооһоо сэдьхэлээ баясажа ябадагби гэжэ би мэдүүлхэл даа. Харин энэ шагнал барюулгын баяр ёһолол үргэлжэлүүлхэдөө, хоёрдохи шатын үргэлжэлэлдэ хэн хүртэбэ гээшэб гэхэдэ, Хориин аймагай Аланай дунда һургуулиин 10-дахи ангиин һурагша Дарья Буянтуева. Баясаана Дарья хоёр энэ түрүүшын шатада, Дарья Буряад ФМ радиодо агаарай долгиндо гараһан материалаа дурадхаа, харин Баясаана «Буряад үнэндэ» толилогдоһон өөрынгөө материал дурадхаһан байна. Харин мүнөө шангай гурбадахи һуурида гараһан хүмнай хадаа түрүүшын шатада өөрын материал үгөөгүй ушарһаа мүнөө гурбадахи һуурида гараба гээшэ гэжэ би тэмдэглэхэ байнаб. Энэмнай хэн гээшэб гэхэдэ, манай Буряадай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай 11-дэхи ангиин һурагша Намина Цырендылыкова. Дунда һургуулиин һурагшадай дунда, 9-дэхи, 11-дэхи ангиин һурагшадай дунда урмашуулгын шанда хэн хүртэбэ гээшэб гэхэдэ, 29-дэхи буряад гимназиин 10-дахи классай һурагша Галсанова Долгор. Альгаа ташая. Оюутадай хоорондо мүрысөөндэ хабаадаһан зомнай хадаа бултадаа Доржо Банзаровай нэрэтэй Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин түлөөлэгшэд байгаа. Тэдэнэй дундаһаа нэгэдэхи шатын үргэлжэлэлдэ Арюна Урбаева хүртэбэ. Альгаа ташажа баярлая. Альгаа ташая. Хоёрдохи шатын үргэлжэлэлдэ Александра Рабданова хүртэбэ. Үргэлжэлэл гурбадахи шатын диплом Очирма Цыбеновада барюулагдана. Ким Цыденов байна гээшэб даа, уран бэлигтэнэй «Нүхэдэйм дүхэригтэ» гэһэн урилдаанда хабаадажа, урмашуулгын шанда хүртэһэн Александра Цыденовае нашань уринабди. За, хүндэтэ хабаадагшад, һурагшад, багшанар, оюутад, та бүгэдэндэ дахин дахин баяр хүргөөд, саашадаа энэ абьяас шадабарияа улам дэлгэрүүлжэ, энэ бэшэхэ шүлэгэтэй, бэшэхэ хэдэбтэй үхибүүдтээ энэ буурһыень туршуулжал байгты. Тиигээд энэ материалнуудаа манай «Буряад үнэн» сониной хаягаар эльгээхэдэ болоно. Энээниие бидэ өөһэдөө баһа болбосоруулжа, баһа сонинойнгоо хуудаһануудта гаргаха аргатайбди, «Буряад үнэнэйнгөө» сайт дээрэ баһа гаргаха аргатайбди. Иигэжэ үхибүүдээ урмашуулжа, саашань энэ хүсэл гээшые, бэшэхэ, зохёохо хүсэлые дэмжэжэ байял даа гэжэ би нэн түрүүн багшанарые, гэртэхиниие уряалха байнаб. Һайн даа. Һайн даа. Удаадахи секци хадаа «Уянгын шүрэ», «Уран шүлэг» гэжэ байгаа. Энэмнай өөһэдөө зохёоһон шүлэгүүдэй мүрысөөн. Энэ секциин жюриин түрүүлэгшэ Чингис Цыренович Гуруев, уран зохёолшо, поэт, Буряад Уласай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, Россиин Федерациин габьяата артист. Танай наашань. Амар сайн. Амар сайн, хүндэтэ залуушуул. Амар сайн, хүндэтэ манай Доржо Банзаров нэрэмжэтэ Буряадай дээдэ һургуулиин багшанар, хүдэлэгшэд. Тиихэдэнь Ким Цыденовай нэрэмжэтэ иимэ һайхан конкурсын баярта ерэһэн хадаа басагандань ехэ баяр хүргэжэ байнаб. Иигээд дэмжэжэ, залуушуулда оршон татажа байһан хүн байна гэжэ би мэдэнэб. Тиигээд лэ би эндэ хүрэхэдэ Буряад театр, Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ академическэ буряад театрай түлөөлэгшэ хүн гээшэб. Тиигээд уран зохёолшодой холбооной талаһаа гэхэдэ болохо юм гү, үгы гү, мэдэнэгүйб. Тиигээд зэ. Энэ би хоёрдохи юм, энэ багшанарай, юу, буряад юм, ехэ дээдэ һургуулида хабаадажа байнаб, энэ шүлэг зохёолоо гээшые харалсажа. Тиигээд байхада мүнөө ехэ хэлэнэ ха юм даа, «Буряад үнэнэймнай» захирал энэ зохёол гээшые өөрынгөө сайт дээрэ гаргаха аргатай гэжэ хэлэжэ байна. Тиигээд гаргашьегүй даа, аргагүй. Энэ зохёол гээшые бүхы дэлхэй дээрэ, энэ буряад зон зохёолтой, иимэ бэрхэ хүбүүд басагадтай юм байна гэжэ мэдэхээр, үе харуулха хэрэгтэй гэжэ би бодожо байна. За, тиигээд энэ, ну, һургуулимнай республикамнай олон һургуулинуудай дунда зургаадахи, наймадахи ангида һурадаг шүлэг бэшэдэг хүбүүд басагадые хараһан байнабди. За, тиихэдэнь иигээд түрүүн лэ эндэ юм гү? Да. Баталамжа, сертификат. Дымбруева Снежана. Дымбруева Снежана. Наашаа гарагты. Нэгэдэхи лицей-интернат. Наашаа гарагты. Баһал тиимэ баталамжа Цыренжап Янжима ургамжалан, Цыренжап Янжима наашаа харагты даа. За, амжалта хүсэе. А энэ ургамжалал Чимитова Яна, Улаан-Үдэ, дүрбэдэхи һургуули. Дүрбэдэхи һургуули. Ургамжалал Балданова Галина. За, энэ ургамжалал түрүүшын һуури, Дугарова Аяна, наашаа харагты. Нэрэдэхи лицей. Табадахи, наймадахи класс. Мүнөө юһэдэхи, 11. Юһэдэхи, 11, 10-дахи. За, тиихэдэ ургамжалал «Уянгын шура» уран шүлэг. Бадмаев Агван. Гурбадахи һуури. Диплом третьей степени. Гурбадахи. Баһал иимэ диплом хоёрдохи шатын. Базаржапов Ардан. Би эндэ хэлэхэ байнаб, нохой хүбүүднай манда урдаа хараха хүбүүд гээшэ. Юундэб гэхэдэ, мүнөө шүлэг бэшэхэ хүбүүд гэжэ үгэһэн. Тиигээд байхадань энэ хоёр хүбүүднай буряад дэгэлэй үндүүд. Ехэ гоёор ерэнхэй байна шүү дээ. Энээндэ үшөө дахин альга ташажа урмашуулъя. Вот, урмашажа зоригтой ябагты. Шүлэгөө бэшэжэ, шанханаар лэ арад зоноо баясуулжа байхатнай болтогой. иимэ уялгын шура уран шүлэг үргэмжэл нэгэдэхи шатын диплом. Бадмаева Аяна. Возрастная номинация. За. Оюутадай дунда. Энэ Бадмаева Аяна бэшэнтэй болзошо, энэ шүлэгүүд тухайшни хөөрэлдэхэ хэрэгтэй. Зэ, зэ. Үнэн дээрээ энэ ажаһуугша хэлэхэ байна. Энэ мүнөө шүлэг бэшэдэг хүбүүдые суглуулжа, алдан нүгөө хэлээ һаа, ехэ дуратай байна. Тиимэ арга болжо байна, болохоёшье. Но Аяна мүнөө шамтай уулзажа хөөрэлдэхэ гэжэ һанаа. Энэ юунэй болдо уулзахат гээшэ. Зэ, бүгэдэ Буряадаймнай дээдэ һургуулиин, ехэ һургуулиин шабинар, студентнэр, оюутад наашаа гарахатнай болохо. Цыденова Саша, нэгэдэхи шатын диплом. Һайхан дууниие шагнажа, зүрхэ сэдьхэлээ уяа. Зэ, баһал тиимэ үргэмжэл, хоёрдохи шатын диплом. Раптанова Саша. Гурбадахи ангиин оюутан. Баһал иимэ гурбадахи шатын диплом. Цыбенова Очирма. Буряадай гүрэнэй. Тиигээд байхада, шагнаад, энэ оюутад болоод байхада, шүлэгүүдынь намнаахан болоод байна бшуу даа. Хэлэнэй талаар, тэрэ зохёол, шүлэг бэшэлгын талаар ехэ эдэбхитэй, дээдын гарай болоод байна. Ехэ амжалта хүсэхэ байна. Дүн гээшэтнай мүнөө харагдаад байна. Баярлалаа. Баярай бэшэг. Сагаатайн дунда һургуулиин багша Балданова Баярма Дашиевнада. Наашаа гарагты. Иигэжэ һурагшадаа урагшань татажа, үреэлтэй. Баярлалаа. Улаан-Үдын дүрбэдүгээр дунда һургуулиин багша Ванданова Эржэн Галсановнада. Энэ баярай бэшэг. Эрын шэнээн бэетэй аад лэ, эрэ хонгор дуутай шэжэ, буряад ороноо магтаһан Даша Дамбаевай үгэнүүдые хэлэхэ минии зүрхэндэ тиимэ бодол ороод байна. Иимэ һайхан Сагаан һарын үедэ манай Россиин гүрэнэй толгойлогшо нютагтамнай буунхай. Манай бүхы зүрхэ сэдьхэлыемнай, һанаа сэдьхэлыемнай зобоожо байһан хүбүүднай оронойнгоо энхэ байдалые хамгаалха баруун тээ зүрхэ сэдьхэлээ хүдэлмөөр, зүрхэтэйгөөр хилээ хамгаалжа байна. Бидэ эндэ баһа нютагтаа, түрэһэн эхэ эсэгынгээ нютагта хонгор һайхан буряад хэлээ булжамуурай абяагаар саашань үргэлжэлүүлхээр манай нангин уялга. Энэ мүнөө шагнажа байхадаа, дээрэ хэлэһэн хүнүүдэй үгэнүүдые шагнахадаа, буряад хэлэмнай саашаа дэлисэ ехэтэйгээр саашаа дамжан хүгжэхэ гэжэ этигээд, би таанадта, эндэ һууһан хүбүүд басагадта доро дохин үшөө буряад хэлээ, үшөө үнэн сэдьхэлһээ үетэн нүхэртөө дэлгэрүүлжэ байхыетнай би таанадта үреэнэб. За, һайн даа. Хүндэтэ багшанар, хүндэтэ хабаадагшад, баярай бэшэгүүдые секциин ажал дээрэ багшанарта барюулһан байнабди. Зарим багшанар абаагүйбди, тэдэнэртэ хандажа байхадаа болохо. Тиигээд зарима юрэлэй багшанарта юугээрэнь, электронно хаягаарнь ябуулхабди баярай бэшэгүүдые. Бүхэндэ ямар үгэнүүдые бэлдэжэ байнаб, бүхы багшанарта, бүхы удирдагшанарта баярай бэшэг бүхэндэ барюулагдаха. Юрэ барюулагдаа, абаагүй байгаа хадаа тиижэ хэлээрэгты. Зэ, саашаа мүнөө удаадахи секциин жюриин түрүүлэгшэ «Уянгын шүрэ», «Уран шүлэг» гэһэн, энэмнай уран уншалгын «Уянгын дэбтэрһээ» гэжэ нэрэтэй секци байгаа. Цырен-Дулма Дондог шүлэгүүдые уран һайханаар уншаха ёһотой. Содномов Соном Балсагенович, заведующий кафедрой педагогики и психологии детства БРИОП, доктор педагогических наук, профессор Даша Лукина. Зэ, һайн даа, баярлааб. Үдэрэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ эндэ ехэ гоё дэлхэйн соо танихи суурхуулаад байгаагшад, бүгэдэл сэдьхэлээрээ һанажа байнаб даа, эндэ буряад сэдьхэлтэй, буряад хэлэндээ үнэнхэ зүрхэнһөө сэдьхэлээрээ һанаагаа зободог лэ зон эндэ суглараад лэ, бууралхан буряад хэлэеэ үргэжэ байна гээшэ гэжэ, энэ ехэ манай Буряад ороной эзэсхэртэй мүнөө ехэ найр боложо байна гээшэ. Би тугаараа Цырен-Дулма Цыреновна Дондогой тухай тэрэ уран шүлэг уншажа байһан хүнүүдтэ яһала соохороо үгөөд, би өөрынгөө мэдэхэ байһан юм. Минии бэшэһэн шүлэгүүдые ехэ шүүмжэлжэ, хаража байдаг байгаа, хэлэжэ үгэдэг байгаа. Тэрэ хонхо гэһэн буряад үнэндэ тиимэ хуудаһан байдаг байгаа, тэндэ хэблэгдэдэг байһан байгаа гэжэ байгаад лэ хуу ехэ хэлэһэн байна. Тиигээд мүнөө тэрэ саг заабол удаан дуугаар гэхэдэнь, тэрэ яараад, яараад түргэн дуу гаража байна гээшэ. Тиигээд лэ, тиигээд мүнөө баһа энэ Дарья Ринчинимбуевнада би ехэ баярые хүргэхэ байнаб. Ямар ехэ буян эдлэжэ ябана гээшэбта даа. Эсэгынгээ нэрэ, эсэгынгээ химэрэ дээшэнь үргэжэ, иигэжэ энэ урган ябаа улаан бургаа танилсажа, танилсуулжа, мэдүүлжэ байхада баһа аргагүй ехэ хэрэг һэн даа. Энэ хэрэгтэ саашадаа ехэ урагшатай, дэлгэрэнтэй, номер ёһоороо үдэжэл байхань болтогой гэжэ би хэлэхэ байнаб. Тиигээд би мүнөө энэ манай секцидэмнай гурбадахи ангиин басаган хабаадаһан байна. Тиигээд энэ юугээрнай, мүнөө энэ манай боложо байһан мүрысөөнэй эрилтын ёһоор хадаа табадахиһаа эхилээд дээшээ үхибүүд хабаадаха юм даа. Тиимэһээ бидэ энээхэн басаган уран гоёор, аргагүй гоёор, ирагуу гоёор уншаа. Энэ Цырен-Дондок Цыреновна Дондогой манай уянгата ирагуу найруулшан шүлэгые сэдьхэлһээ дамжуулжа шадаһан байна. Тиимэһээ бидэ энэ басаганда урмашуулгын шан барихамнай. Энэ 57-дохи һургуулиин гурбадахи ангиин шаби Цымпилова Туяна. Байна гү даа? Зай, мүнөө уянгата ирагуу найруулагша Цырен-Дондок Цыреновна Дондогой шүлэгүүдые ехэ зохидоор уншаһан үхибүүд гэхэдэ, табадахи, наймадахи ангиин үхибүүд гэхэдэ, энэ урмашуулгын үргэмжэлэлдэ Дылдаевай нэрэмжэтэ Аршаанай дунда һургуулиин һурагша Адиса Будаева хүртэнэ. Саашаа Хэжэнгын һургуулиин Доржиев Очир бэлдэжэ байха. Аха, урмашуулга. Гурбадахи шатын үргэмжэлэлдэ Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Хэжэнгын дунда һургуулиин һурагша Доржиев Очир. Зай, хоёрдохи шатын үргэмжэлэлдэ Согто Намтаевай нэрэмжэтэ Үльдэргын дунда һургуулиин һурагша Гончиков Сэрэн хүртэнэ. Саашань үргэмжэлэлые тэрэ тугаараа зохёохы бүлгэм байһан байгаа, бэлдэжэ байгты даа. Ехэ баярланаб, манай нютагаймнай. Ехэ гоёор, ехэ эмоционально, сэдьхэлэй хүдэлгэмь гоёор. Энэ табадахи, наймадахи ангинуудай манай Буряад Республикын Буряад лицей-интернадай бүлэг һурагшад Балданов Хэшэгтэ, Будажапова Санжиина, Санжима, Михайлова Адиса и Дамбиева Сэрчима. Энэ нэгэдэхи шатай үргэмжэлэл даа. За, энэ хүндэ баяр. Иигээд наашаа болгоё. Первое место. За, мүнөө тэгэн дуран хубаагаад абаха. Тэгэн дуран хубаагаад лэ. За, саашань юһэдэхи, 11-дэхи ангиин һурагшадай дунда урмашуулгын үргэмжэлэлдэ Шэмэртын дунда һургуулиин һурагша Петров Илья гэжэ энэ хүмнай ород Поэтому я выражаю большую благодарность вот этому парню Илье за то, что он любит, уважает наш бурятский язык, да? В данном случае я говорю о литературном лингвизме. Спасибо. Молодец. дунда һургуулиин һурагша Дашиева Саяжина хүртэнэ. Саашаа Сопиков Дмитрий бэлдэжэ байха. Алтайн дунда һургуули, Хаагтын аймаг. Гурбадахишье. Ашабагад буряадууд, тиимэ. За, даа. Хоёрдохи шатын урмажалалда Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Хэжэнгын дунда һургуулиин һурагша Дмитрий Садыков. Так, за, нэгэдэхи шатын урмажалалда Эгэтын Аргай дунда һургуулиин һурагша Найданова Арюна. Энэ басаган аргагүй гоёор лэ бүхы нюураараа тэрэ Сэрэнуба Цыреновна Дондогой шүлэгүүдые дамжуулжа уншаһан байдаг шуу даа. Нютагайнгаа юм даа. Тиигээд энэ басаган шүлэгээ тэрэ уншадаггүй гү маанадта? Бүхы уншаһан шэнги болоно. Тиигээд бодоод түрүүн яригты гэһэн һанаатай ехэл яаржа байна гү. За, саашань эндэмнай аяар баһа һургуулиин ангиин һурагшад һаагаад, оюутад хабаадаһан байна. Тиимэһээ энэ урмашуулгын үргэлжэлэлдэ Эрхүү можоһоо ерэһэн манай Харганын тойрогой Боохоной багшанарай колледжын оюутан Екатерина Халматова хүртэнэ. Гурбадахи шатын үргэлжэлэлдэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин оюутан Очирма Цыбенова хүртэжэ байна. Саашань Урбаева Арюна. Хоёрдохи шатын үргэлжэлэлдэ баһал Буряадай гүрэнэй багшанарай ехэ һургуулиин оюутан Арюна Урбаева. За, аргааш, аргааш, аргааш. За, бидэ мүнөөдэр ехэ гоёхон баһа шүлэг шагнаһан байнабди. Энэ баһа юунэй, ондоо яһатанай хүн уншаһан байна. Зүүн Сибириин соёлой дунда һургуулиин оюутан Мүнхэцогт Учиралмагай. Нэгэдэхи шата, нэгэдэхи шата. Первое место. Нүгөө уншаг. Ехэ гоё, энэ хуу юумэ ёонхой байгаа, шэмэглэнхэй.